Ini dia, kalian bisa lihat sendiri dari mobilnya. Yo, mobil siapa yo? Kalian pasti bisa tebak ini mobilnya siapa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat sahabat-sahabatku semua. Semoga di pagi hari ini sahabat-sahabatku semua selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Dan selalu dijauhkan dari mara bahaya. Oke sahabatku. Pagi hari ini saya akan ikut mancing dengan saudaraku yaitu Om Gondrong Labanan. Yang pagi hari ini kita akan berburu ikan. Dan ikuti terus video dari kami dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa juga tekan notifikasinya lonceng agar Anda semua tidak ketinggalan video-video dari Gondrong 88. Oke, kita terus masuk ke TKP. Let's go. Yes. Pindah. Oleh orang nang awak, oleh lapangan. Nang petang. 3-0. Ngalet ya. Iya dong. Kita kena tombak. Pakai anu ini. Pur. Ngalet. Itu visual barang wis iwak kok kaos iwak. Tunggal visual. Apa nih? Apakah nih? Masukkan. Nah, masuk. Yes. Iba, mana Iba? Jangan ke, sudah habis sekarang. Sudah habis. Ayo, kono kae. Eh. Aduh. Iki enek to yo ah. Iki kan enggak ngene. Nanti kelas dari kelas. Oh. Niku apa? Rajang itu enggak sakit juga. 25 giga. Mampu 14 jam. Rekam. Iya, direkam 14 jam. Mampu. Ada power bank. Ini enggak mati. Ini Sony. Gimana perasaan sampean? Sakit hati. Sakit hati, enggak narik ikan. Enggak. Nah, sekali kalau Om Gondrong. Kapan-kapan kau tak ajak meneh ya. Ke kapok ya. Ojo. Ya, ya. Aku sing mulai udah. Ya. GoPro ku malah tak pakai ini mau lali. GoPro. Sama perlu strike nih GoPro-nya dinyalakan. Apa? Nanti ikut Mas, yang ini Mas.
Hari ini saya mancing dapat 5 ekor. Nah, oh 5 ekor ikannya masih ada di sana. Saudara, ternyata Om Gondrong dapat 9 ekor. Luar biasa. Nah, ini 9 ekor. Om Gondrong dapat 9 ekor, berapa kilo? 23. Oh, 2 kilo? Oh, 3 on. 2 kilo 3 on. dapat 2 kilo 3 on. Saya cuman dapat 5 ekor. Wingi pancing ku tak iseni 3 juta blonjo entek kuwi. Halo saudaraku, hari ini saya mancing sama Om Gondrong sama supir Gondrong Labanan. Nah, tadi sudah setrek, saya dapat 5 ekor, Om Gondrong dapat 9 ekor. Ternyata saya tidak sebanding kalau untuk memancing. Nah, tapi kesabaran itu penting. Itulah kata-kata Om Gondrong. Yang namanya mancing itu seperti kehidupan manusia, yaitu harus sabar karena rezeki itu Allah yang mengatur. Oke, jos.